Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, kali ni kita pada bahagian yang kedua untuk kita punya sesi. So, sekarang pada bahagian yang pertama kita dah belajar what is rate of reaction. Okey, what is rate of reaction kita dah ajar. Dia merupakan changes in concentration of reactant over time. Jadi ingat yang tu. Jadi unit dia pun dalam molar per second ataupun unit yang lain lah, iaitu mol liter per second, mol per decimeter cube per second. Itu pun diterima. Okey, banyak unit yang lain. Jadi bila kita faham tentang reaction rate, kita pergi how we want to express our rate of reaction. Okey. Macam mana kita nak expresskan kita punya rate of reaction. Jadi yang pertama, kita akan belajar tentang differential rate equation. Jadi bila kita lihat perkataan differential, kami ingat lagi kan differentiation. Okay, matematik kan. Kita ada menggunakan d over dt. Okay, yang ini memang untuk menunjukkan tentang changes over time. Okay, so kita lihat definition dia. A differential rate equation relates the rate of disappearance. Okay, rate of disappearance of reactant and the rate of appearance of formation of product. Maknanya kita punya equation, differential rate equation ini merangkumi, okay, kadar pengurangan kita punya reactant. Okay, jadi ke mana reactant tu pergi bila dia berkurang? Dia telah menjadi produk. That's why kita perlu melihat juga pada rate of appearance of product. Jadi kita lihat equation yang paling simple, iaitu A sebagai kita punya reactant, B sebagai kita punya produk. Dan kita boleh expresskan, okay, kita punya change in reactant dan change in product dalam satu equation. Sebab dia sama, dia equal with. Okay, so yang pertama, A sebagai kita punya produk. Jadi rate akan sama dengan D, okay, concentration A over time. So kenapa ada tanda negatif? Tanda negatif ini nak melambangkan concentration of reactant decrease with time. Okay, jadi bila kamu buat differential rate equation, tanda negatif tu kamu kena letak. It is compulsory untuk kita menunjukkan which one is our reactant and which one is our product. Okay, jadi kenapa ada DT? DT ni merupakan period of time. Maknanya changes in time. Daripada minit ke-10 sampai minit ke-15. Daripada minit ke-20 sampai minit ke-30. Berapa perubahan yang berlaku. Okay, dan negatif kenapa ada? Sebab nak menunjukkan perubahan yang berlaku itu adalah perubahan berkurangan. Iaitu perubahan dari segi disappearance. Okay. And then, pada bahagian produk, kita gunakan B. Dan kita gunakan simbol positif. Sebab apa? B merupakan kita punya produk. That's why dia bertambah. DT sama juga seperti yang saya jelaskan tadi. Over period of time. Dan kenapa ada D? Kenapa ada D? Sebab D melambangkan changes. Okay, changes. Changes ni boleh jadi perubahan berkurang ataupun perubahan bertambah. Bertambah dan berkurang ini kita wakilkan melalui kita punya simbol negatif dan juga positif. Okay. So, kita tengok. Consider satu reaction. Jadi, reaction yang ni dia dah ada dia punya coefficient dia. Macam yang saya katakan awal tadi, differential rate law ni, dia satu equation yang menggunakan lambang equal. Setiap satu spesies kita ni equal. Sama dengan. Dia tak ada tambah, tak ada tolak. Tambah dan tolak ini hanyalah nak menunjukkan sama ada kita punya spesies itu berkurang ataupun bertambah. Jadi, kalau kita lihatlah satu equation. Contohnya N2O5. Okay, dia nak bertukar jadi 2NO2. Jadi sini kita nampak ini merupakan kita punya reactant, ini merupakan kita punya produk. Okey. Jadi macam mana kita nak jadikan dia differential rate law? Differential rate equation. So rate equal to D N2O5 over dt. Tapi jangan lupa kita kena letak
simbol negatif. Sebab apa? Sebab N2O5 merupakan kita punya reaktan dan reaktan berkurang. Equal sama dengan kadar positif pertambahan. Okey. Formation, kemenjadian. Okey. NO2, jangan lupa D, sebab D ni menunjukkan perubahan concentration itu ada berlaku, okey, over DT. So kita lihat kita ada koefisien 2 ni kan. Jangan lupa letak 2 di bawah juga. Ini contoh yang simple. So A, B, C and D are stoichiometric coefficient yang saya dah tunjukkan melalui contoh di atas. Okey. So example yang ni pun maknanya kita dah boleh buat lah. Okey. Sebab apa? Kita kena kenal pasti mana kita punya reaktan dan juga dia punya stoichiometric coefficient dan juga mana kita punya produk. Okey. So, first kita buat perkataan rate. Perkataan rate ni memang kena ada equal with minus. Okey, sebab apa? Nitrogen ni kita punya reaktan dN2 over dt. Sebab dia tak ada stoichiometric coefficient. Kita bawah ni tak ada apalah. Kosong lah. Okey, tak ada. Bukan kosong, satu lah. Okey, satu. Nanti kamu keliru. So, saya tak ada nak jot down apa-apa lah. Okey. Equal with negative. Sebab hidrogen ini masih lagi kita punya reaktan. 1 over 3. Kenapa 3? Okey, kenapa 3? Sebab ini kita punya stoichiometric coefficient. Okey, D, okey, kita punya changes hydrogen. Kita punya reaktan over dt. And then equal with plus. Why plus? Because NH3 ni ialah kita punya produk. 1 over 2. Kenapa 2? Ini kita punya stoichiometric coefficient. Okay, dNH3 over dt. Jadi kita lihat what is the meaning of this differential rate equation. Okay, so the equation means that the rate of disappearance of nitrogen, okay, sama dengan kadar pengurangan nitrogen kita sama dengan 1/3 rate of disappearance of hydrogen, okay, sama dengan 1/3 kadar pengurangan hidrogen dan juga sama dengan juga 1/2 kadar kemenjadian NH3. Jadi itu makna differential rate equation. Kita ekspreskan setiap satu spesies itu sama ada di reaktan ataupun produk. The equal with. And then kita pergi kepada equation yang kedua. Macam first equation, differential rate equation. Okay, differential rate equation. Yang kedua ni kita panggil rate law. Law. Okay. So, kenapa kita gunakan law? Kalau kamu ingat lagi. Okay. Law of mass action. Chapter 8. Kita ada K. Kita ada constant. Sama juga dengan rate law. Sebab dalam rate law, kita ada rate constant. Okay. So, dari segi definitionnya ialah rate law kita gunakan untuk express relationship of the rate of reaction. Okay. Kita ada rate of reaction. To the rate constant, okay, maknanya kita ada K, and the concentration of reactant, okay, concentration of reactant sahaja raised to some powers. Okay, yang ini kamu kena bagi perhatian lebih. Okay, yang power ni tak merujuk kepada kita punya stoichiometric coefficient. Tidak merujuk, bukan merujuk ya. Jadinya kita ambil contoh equation. Kalau ini equation AB dah biasa. Kita ambil contoh yang biasa saya buat. N2O5 dia jadi 2NO2. Okay. So kita punya rate lah akan sama dengan K N2O5 to the power of X. Okay. Mungkin ada yang tanya, kenapa Miss? Kenapa Madam? Madam tak buat dia punya X ni sama dengan 1. Okay, kenapa tak buat sama dengan 1? Sebab ni kan sepatutnya 1. Okay.
Ini yang saya nak jelaskan kepada kamu. Untuk bahagian ini, okey, kenapa saya tak buat 1? Sebab kita punya X dengan Y di sini bukan daripada stoichiometric coefficient, bukan. Ini kita akan cari secara experimentally. Nanti kamu akan belajar cara untuk cari X dengan Y. Okey, X dengan Y ini yang kita panggil order of the reaction. So, order of the reaction ni kita lihatlah. Kita akan with respect to A, with respect to B. Maknanya kepunyaan A, kepunyaan B. Okey. Jadi, kalau kita nak jumlahkan reaction order ni, X plus Y. Kalau contoh, X ini 2 with respect to A, 1 with respect to B. So, overall reaction order akan sama dengan 3 sebab kita akan tambahkan X dengan Y. So, eksponen X dengan Y selalunya kecil. Positif ataupun negatif integers. Tapi yang kita belajar sebenarnya hanyalah kecil dan positif lah value dia. Kita tak jumpa, jarang kita jumpa yang negatif integers. Okay, so X and Y hanya kita boleh determine experimentally. Okay, and then order of reaction is always defined in terms of reactant. That's why kita punya rate law ni, kita hanya ekspreskan dia, okay, dengan menggunakan rate of reaction, constant dan juga concentration of reactant. Okay, and then lihat penjelasan seterusnya. Yang saya dah beri tadi. Okay, the order of a reaction is not related to the stoichiometric coefficient. Dia tidak bergantung dan kita tak tulis dia berdasarkan stoichiometric coefficient. Sebab apa? Sebab kita nak cari order of the reaction berdasarkan data eksperimen, bukan daripada koefisien. Contohnya 1 fluorine plus 2 chlorine dioxide dia akan jadi 2 fluorine 2 fluoro chloro dioxide, dia akan jadi ni kan. So kita punya rate law, okay, tak semestinya rate akan sama dengan K F2. Dia tak semestinya 1. Sebab kita tak bergantung kepada kita punya stoichiometric coefficient. And then chloro dioxide ni pula tak semestinya 2. Sebab apa? Sebab kita cari secara eksperimental, tak bergantung kepada kita punya stoichiometric coefficient. Okay, so sampai situ sahaja part untuk video ni. Okay, video ni pasal apa? Pasal rate law. Macam mana kita nak ekspreskan kita punya rate of reaction. Jadi ada dua, okay, nak ekspreskan rate of reaction. Okay, yang pertama ialah differential rate equation dan yang kedua berdasarkan rate law. Okay, jadi apa tugas kamu? Kamu boleh buat soalan-soalan yang ada dalam buku tutorial. Okay, so itu sahaja. Thank you.